Бүгүн бу аан дойдутааҕы донордар күннэрин бэлиэтиибит. Ол курдук Ураһалаах алааска хаан туттара донордарбытын чиэстии махтана кэллибит. Биһи улуусбута 341 донор бар. 2024 сыл түмүгүнэн уопсайа 205 литра хаан туттарбыттара. Биһиги отделениебыт Илин эҥэр улуустары сыллата хаанынан хааччыйабыт. Донордабытыгар баҕара эмэтэ кытаанах доруобуйаны дьоллоох чэгиэн буолун. 2016 сылтан донордыыбын, дьоннорго туһалыыбын дии саныыбын. Сылга иккитэ эҥин донордыыбыт. Уонна бары үчүгэйи баҕарабыт. Бу сыл барыта этэҥҥэ үчүгэй баатык алҕааһыннаахтык таҥара көмөтүнэн аастын. Уонна бары доруобай буолун, ситиһиилээх буолун, дьоллоох буолун. Хаан туттарбытым сүүрбэччэ сыл буолла. Уонна быйыл бу лучший донор Мегана Кангаласова улууса буоллум. Тугу киһиттэн киһиэхэ үтүөнү оҥорортон үчүгэй буолла. Уонна бу кэккэ бэйэм донордарбар эмиэ этиэм этэ бу үтүө дьыаланан дьарыгыраллара дьоҥҥо туһалыыллара кэрэхсэбиллээх уонна бу үтүө дьыала диэн этэбин. Но баҕарыам этэ барыгытыгар доруобуйаны бу сир баар кэлэни үтүөнү бардын баҕарабын.